Good day students. I'm still your teacher for this topic. In our previous virtual instruction, we illustrated quadratic inequalities. Now, we're going to solve quadratic inequalities. In solving quadratic inequalities, we should follow these steps. First one, write the quadratic inequality in standard form and express it into an equation. Second, simplify and factor the quadratic expression if possible. Step 3, solve for the roots. 4, use the roots to divide the number line into regions. And last, find the intervals that satisfy the inequality using test points. For our activity 1, find the solution set of this quadratic inequality. First step, gawin natin standard form ang ating quadratic inequality and then transform it into an equation. So, dahil ito ay naka-standard form na, we just need to copy it and then change this inequality sign to equal sign. Second step, get the factors if possible. So, anong factors itong polynomial na ito? It is quantity of x plus 1 times quantity of x minus 6. And then copy, copy. Third step, solve the roots. To solve the roots, equate these factors into 0. So, x plus 1 equals to 0 and x minus 6 equals to 0. Then, recall our addition property of equality para makuha natin ang values ng x dito. We get x equals to negative 1 and x equals to positive 6. Therefore, negative 1 and positive 6 are our roots. Step number 4 use the roots negative 1 and positive 6 to divide the number line into regions. Negative 1 here and positive 6 here. So we have 1, 2, and 3 regions. Now, we put circle on our roots. Dalawa ang klase ng circles natin. We have hollow circle and shaded circle. Hollow, kapag ang inequality symbol natin sa ating given ay less than or greater than. Shaded naman kapag ang inequality sign sa ating given ay less than or equal or greater than or equal. So, anong circle ang gagamitin natin sa ating number line base sa ating given? Tama, it is hollow circles. Dahil ang inequality symbol natin ay less than. Therefore, hollow circles. For step number 5, we're going to find the intervals that will satisfy our inequality by using the test points. At this point, we're going to choose three test points in each regions in our number line. Sa first region muna tayo, or dito sa left region. What test point are we going to use? Actually, kahit anong piliin nyo rito ay okay lang. So, let's choose negative 2 na lang para mas maliit. Then, here sa middle region natin, pwede nyo gamitin ng 0, 1, 2, 3, kahit ano dito actually. But let me use positive 1 na lang. And sa last region, kahit anong number din dito, pwedeng-pwede. So, let's choose na lang the positive 7 kasi mas maliit na number. So, these are the test points we're going to use to evaluate the quadratic inequality. Negative 2 muna tayo or yung region na ito. Change all variables Or all the letter X here to negative 2. Then we solve. Negative 2 squared is positive 4. Negative 5 times negative 2 is positive 10. And then copy, copy, copy. Then next 4 plus 10 minus 6 is positive 8 less than than 0. Now, is this true? Is 8? less than 0? Mali. Kaya, itong region na ito ay false or not part of the solution. Next, yung 1 naman sa region na ito. 1 squared is 1. Negative 5 times 1 is negative 5. And then, copy. And then, let's solve. 1 minus 5 minus 6 is equal to negative 10 and then copy. So, is negative 10 less than 0? Or, mas mababa ba ang negative 10 sa 0? Yes, tama. Kaya naman, this region is true. Or, part of the solution. Next, 7. From this region. So, 7 squared is 49 negative 5 times 7 is negative 35. And then, copy. Then, let's solve. 49 minus 35 minus 6 is 8. And then, copy less than 0. Is 8 less than 0? No. Kaya, this region is not part of the solution. So, as we can see, itong region lang na ito ang true. Ibig sabihin niyan, ang solution set natin ay makikita lamang sa region na ito. Kaya naman, i-shade natin ang region na ito. Paano natin isusulat ang ating solution set using the interval notation? Remember this. Kapag ang circle ay hollow, we use parentheses. Kapag naman shaded, we use brackets. In this case, hollow circles ito. Kaya naman, we use parenthesis. Then, negative 1, comma 6. Negative 1 and positive 6 are the boundaries of this region. Pero tandaan na kapag parenthesis, ibig sabihin, hindi part ito ng solution set. Kapag naman bracket, part ito ng solution set. Therefore, ang solution set lang natin ay ang real numbers between negative 1 and positive 6. So, hindi kasali ang negative 1 at positive 6 sa ating solution set. Given number 2. Step 1. Ang ating inequality given ba ay naka-standard form na? Yes. So, just copy and then change natin ng ating inequality sign to equal sign. Okay, step number two. We get the factors of this polynomial para masolve natin ang roots. So, these are the factors. Pag multiply natin to together, pabalik tayo dito sa equation na to. Okay? Step number three. We solve the roots by using the zero product property. Equate these factors to 0. Then we solve. Negative 1 transpose to other side, it becomes positive 1. And then we remove the 2 here, coefficient 2, by dividing both sides by 2. And then cancel out 2s, so it becomes x equals to 1 half. And then dito naman. transpose again the 6 to the other side, it becomes negative 6. So, we have 1 half and negative 6 as our roots. Step number 4. We use these roots to divide our number line into regions. So, 1 half is also equal to 0.5. Kaya naman ang ating 1 uh, half is in the middle of 0 and 1. And the negative 6 is here. And then, What kind of circle are we going to use? Is it hollow or shaded? Tama, shaded dahil ang ating uh, inequality sign sa ating given ay greater than or equal. Step number 5, find the intervals. So we use test points to satisfy this inequality. Three test points ulit ang gagamitin natin dahil tatlo naman ang ating regions. Una, sa unang region, gamitin natin ang negative 7 para mas maliit na number. And then, sa pangalawang region or sa middle region, gamitin natin ang 0 para mas madaling mag -solve. And then, sa pangatlong region, gamitin na lang natin ang positive 1 kasi pag mas maliit na number, mas madaling isolve. Let's check if these test points satisfy our inequality. Change all the variables here or the letter X to negative seven. Negative seven muna tayo ha. Ayan. So let's solve two copy two negative seven squared is forty-nine. Positive eleven times negative seven is negative seventy-seven. And then copy. Two times forty-nine is ninety-eight. And then minus seventy-seven minus six is fifteen. And then copy again. So, tama baito, 15 greater than or equal to 0? Yes, tama. So, this region is true. Next test point is 0. All variables in this inequality, we change it to 0. Yan. And then we solve. Copy 2, then 0 squared is 0. 11 times 0 is 0 and then copy and next 2 times 0 is 0 plus 0 minus 6 is equal to negative 6 and then copy. So is negative 6 greater than or equal to 0? Of course not. So meaning this region is false. Last test point 1 substitute the 1 to our inequality by changing all the x to 1 and let's solve 2 copy 1 squared is 1 11 times 1 is 11 and then copy this the next 2 times 1 is 2 plus 11 minus 6 is equal to 7 and then copy Ayan. Ang 7 ba ay greater than or equal sa 0? Yes, tama. Kaya, this region is true. So, kung napapansin ninyo, dalawa ang region natin ng true. Therefore, ishade natin yung dalawang yan. So, paano natin isusulat ang ating solution set using the interval notation? Okay, itong unang region muna tayo mag-focus. From negative 6 up to negative infinity ay part ng ating solution set. And this is how we write it. Bakit parenthesis dito sa ating negative infinity and bracket naman sa ating negative 6? Okay, ganito yan. Kapag infinity ang ating uh, nasa solution set, we always use parenthesis dahil hindi natin mati-determine hanggang saan lamang ang solution natin. Kaya naman, we use parenthesis and bracket for negative 6 because the circle here is shaded, meaning part ng solution natin ang negative 6. Next, itong region naman na ito. Oh, by the way, we put uh, letter U or the union symbol here. Ibig sabihin kasi nito, we are uniting or combining these two regions together. Kasi nga, itong dalawang region na to ay ating solution set. So, uh, 0.5 comma positive infinity ulit kasi nga uh, continuous ito. And then, parenthesis for our infinity and bracket for our 0.5 dahil shaded itong ating circle dito. So, ayan. This is how we write our solution set using interval notation. Activity number 2. We're going to determine whether each of the following points is a position of the inequality or not. And then just write yes or no. Number 1. Points 0 and negative 6. By the way, in this activity, we have two variables in our quadratic inequality y and x. And remember, this ordered pair or points consist of x and y. The x here is 0 and negative 6 is y. Now, we're just going to substitute the values to our quadratic inequality, meaning. Lahat ng x sa ating given ay palitan ng 0. At lahat naman ng y sa ating inequality given ay palitan ng negative 6. Then, let's simplify. Copy negative 6 greater than 0 squared is 0. 3 times 0 is 0. And then, plus 2. And then, let's solve. Negative 6, copy. Greater than, copy. 0 plus 0 plus 2. The answer is 2. Okay. So, is negative 6 greater than 2? Or, mas malaki ba ang negative 6 kesa sa 2? Siyempre, hindi. So, the answer is no. Number 2, ordered pair negative 3 and 10. So, substitute the value of x and y to our given inequality. So, lahat ng x sa ating given ay palitan ng negative 3. And then, lahat naman ng y sa ating given ay palitan ng 10. And then, let's simplify. Copy, copy, negative 3 squared, the answer is 9. 3 times negative 3, negative 9, and then plus 2. And then let's solve. 10, copy, copy greater than 9 minus 9 plus 2. The answer is 2. So, is 10 greater than 2? Yes, tama. Last activity, but not the least. Sketch the graph of the quadratic inequality. First thing we need to do para makapag-sketch ng graph ay to construct table of values for x and y. Let's assign values for x para makuha natin ang values for y. So, I want negative 2, negative 1, 0, 1, and 2. Maliit na numbers lamang ang pinili ko para mas madaling mag-solve. And then, let's solve by substituting the value of x to our quadratic inequality. Negative 2 muna tayo. Change all x to negative 2. And then let's solve. 2, copy. Negative 2 squared is positive 4. Positive 7 times negative 2 is negative 14. And then plus 5. And 2 times 4, the answer is 8. Negative 14, copy. And plus 5, copy. And then add. 8 minus 14 plus 5, the answer is negative 1. So y is equal to negative 1. If the x is negative 2. Next is x equals to negative 1. Substitution ulit tayo. So, change all x to negative 1. And then, we solve. Copy 2. Negative 1 squared is 1. 7 times negative 1 is negative 7. And then, plus 5. And then, we solve. 2 times 1 is 2. Negative 7 plus 5. And 2 minus 7 plus 5. The answer is... Zero. Therefore, y is equal to zero if x is negative one. Next one, x is equal to zero, and then substitute again the values of x to zero, and then solve. Copy two zero squared is zero. Seven times zero is zero, and then plus five. And two times zero is zero. Copy, copy. Okay, so 0 plus 0 plus 5, the answer is 5. Therefore, y is equal to 5 if the x is 0. Next one, x is equal to 1. Again, substitute from x to positive 1. And then solve. Copy. 1 squared is 1. 7 times 1 is 7. And then plus 5. 2 times 1 is 2. And then, 7 plus 5. Okay. 2 plus 7 plus 5, the answer is 14. Therefore, y is 14 if our x is 1. Next is, x is equal to 2. And then, palitan lahat ng x dito ng 2. And then, let's solve. Copy 2. 2 squared is 4. 7 times 2 is 14. And then, plus 5. 2 times 4 is 8. And then, plus 14 plus 5. And, 8 plus 14 plus 5, the answer is 27. Therefore, ang y natin ay 27 kapag ang x ay 2. Ayan, meron na tayong table of values for x and y. Now, we can sketch the graph. I-graph natin sa ating graphing paper. First, plot negative 2 and negative 1 as the ordered pair. negative 2 and negative 1. next is negative 1 and 0. negative 1 and 0. and then ordered pair 0 and 5. 0 and 5. again. and then next is 1 and 14. 1 and 14. and last ordered pair is 2 and 27. 2 and 27. Ayan and then connect the dots. Okay. We use uh, broken lines if the inequality symbol is less than or greater than. So sa ating inequality symbol dito ay greater than kaya broken line ang gamit natin. And then solid line naman kapag less than or equal or greater than or equal ang nasa given natin. And then also remember that our graph here is what we call parabola which means curve ang ating line or letter U ang itsura niya after plotting hanap tayo ng points to check what region are we going to shade in this graph so let's say ordered pair 0 0 para mas madali okay so substitute natin itong ordered pair sa ating quadratic inequality x is 0 and then y is 0 And then, we solve. Zero squared is 0, Seven times 0 is zero. And then, plus five. So, 2 times 0 is zero. Plus zero plus five, the answer is 5. And then, we copy this. So, is zero greater than 5 Or, mas malaki ba si zero kaysa sa five? The answer is no. Kaya naman, this region is not part of the solution or hindi natin isi-shade itong region na ito. Kaya naman, ang opposite region niya, which is this one, this part, ay kailangang shaded. So, let's shade it. Again, this region is part of this solution, kaya naman, isi-shade natin ito. Okay? Pero, Huwag niyong kakalimutan na ang mga points dito sa line na to ay hindi part ng solution. Kaya naman, huwag natin isasali sa shaded part natin. Okay? Thank you for watching and learning with me and stay tuned for our next virtual instructions.